10 pengintai seperti Semua dan yang lain dikenang karena tidak mempercayai kuasa Tuhan, sehingga membawa kebinasaan kepada generasi mereka. Namun Yosua dan Kaleb berdiri teguh percaya kepada janji Tuhan dan menyaksikan penggenapannya. Kisah mereka mengajak kita meneladani iman yang berani, mempercayai bahwa Tuhan mampu melakukan perkara yang kelihatan mustahil. Halo, selamat kita bertemu kembali melalui channel Wahyu Pengharapan dengan segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan topik kajian kita pada kali ini untuk pelajaran yang ke-8 ialah raksasa iman Yosua dan Kaleb. Ayat hafalan kita diambil dari Ibrani 13 ayat 7, katanya, "Ingatlah mereka yang menjadi ketuamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Teladanilah iman mereka, perhatikan hasil jalan hidup mereka." Kita mulakan ringkasan ini dengan topik pertama, kesetiaan. Dari Yosua 18 ayat 8 kita baca, "Saudara-saudaraku yang pergi bersamaku membuat hati bangsa ini tawar, tetapi aku tetap mengikuti Tuhan Allahku dengan sepenuh hati." Nama Kaleb yang bermaksud anjing sebenarnya mencerminkan kesetiaan dan keberanian luar biasa dalam hidupnya. Ketika 10 pengintai melihat halangan yang mustahil, Kaleb melihat kemenangan melalui kuasa Tuhan dan yakin raksasa itu dapat dimakan seperti roti. Bersama Yosua, dia mempertahankan pendirian imannya walaupun berhadapan ancaman rejam oleh orang ramai. Teladan Kaleb mengajar kita bahwa iman yang teguh kepada Tuhan membuka jalan kepada perkara yang kelihatan mustahil. Topik kajian kita yang kedua ialah "Berikanlah kepadaku gunung ini." Yosua 14 ayat 12 berkata, "Oleh sebab itu, berikanlah kepadaku gunung ini yang dijanjikan Tuhan pada saat itu." Engkau sendiri mendengar pada saat itu bahwa orang Enak ada di sana dengan kota-kota mereka yang besar dan berkubu. Mudah-mudahan Tuhan menyertai aku sehingga aku dapat mengusir mereka seperti yang difirmankan Tuhan. Menurut Kaleb sendiri, ketika Musa meminta laporan, dia menyatakan bahwa laporannya selaras dengan hati nuraninya dan dia tetap mengikuti Tuhan dengan sepenuh hatinya. Karena kesetiaannya, dia dijanjikan akan mewarisi tempat yang pernah dikunjunginya semasa peninjauan itu. Kaleb berumur 40 tahun ketika diutus sebagai pengintai. Dan selepas 5 tahun penaklukan, dia berusia 85 tahun, namun tubuh dan mindanya masih kuat dan pemikirannya tidak berubah. Kini tibalah masanya untuk menuntut janji Tuhan, menakluki kota-kota dan menewaskan raksasa dengan pertolongan Tuhan. Topik yang ketiga kita kaji ialah kuasa pada teladan. Dari Yosua 15 ayat 16 kita baca, "Berkatalah Kaleb, sesiapa yang menumpaskan dan menawan Kiryat Sefer kepadanya, akan kuberikan anak perempuanku, Aksa, sebagai istrinya." Apabila Kaleb menakluk sebahagian wilayahnya, dia memikirkan warisan rohani yang akan ditinggalkannya dan berharap keturunannya terus mempercayai Tuhan seperti dirinya. Dia ingin menyerahkan obor iman kepada seseorang yang setia, lalu menjanjikan tangan anak perempuannya kepada sesiapa yang menakluki Kiryat Sefer atau Debir. Anak saudaranya, Otniel, berjaya menakluki kota itu dan menjadi hakim pertama di Israel. Selepas mengawini Aksa, Otniel meyakinkan Kaleb untuk membenarkan perluasan wilayah yang ditakluk, membuktikan dirinya pewaris yang layak dan setia kepada janji Tuhan. Seterusnya ialah wira yang rendah hati. Kita dahului dengan membaca dari Yosua 19 ayat 49, katanya, "Setelah mereka selesai membahagi-bahagikan negeri itu menjadi harta pusaka mereka menurut daerah-daerahnya, orang Israel memberikan suatu harta pusaka kepada Yosua anak Nun di tengah-tengah mereka." Sebagai seorang lelaki muda, Yosua dipilih oleh Musa sebagai pembantu karena sifatnya yang taat, berani, setia, suka menolong, dan mengasihi perkara Tuhan.
Apabila tiba masanya menuntut wilayahnya, dia menunggu sehingga semua suku menerima bahagian masing-masing dan memilih bahagian yang tinggal. Temnat Serah, sebuah kota berhampiran Silo, tempat kem suci didirikan. Kisahnya mengajar kita bahwa iman tidak mengabaikan fakta. Kita dipanggil mempercayai rancangan Tuhan, berkat datang kepada yang setia, hidup mesti selaras rancangan Tuhan, dan hidup dekat dengan Tuhan memang berbaloi. Topik yang terakhir untuk seri kajian ini ialah diubah melalui memperhatikan. Dari Ibrani 12 ayat 1 dan 2 berkata, oleh itu kita juga yang dikelilingi dengan sebegitu ramai saksi hendaklah menjauhi beban dan dosa yang amat mudah menjerat kita dan berlari dengan gigih dalam perlombaan yang ditentukan bagi kita. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita, untuk kebahagiaan yang ditentukan baginya. Dia telah menanggung seksa salib tanpa menghiraukan pengaiban itu, dan sekarang dia duduk di sebelah kanan takhta Allah. Kelakuan kita sering mencerminkan apa yang kita lihat, karena neuron cermin mengaburkan perbezaan antara melihat dan melakukan sesuatu. Alkitab mengajak kita meneladani pahlawan iman, terutama Yesus sebagai teladan tertinggi. Dengan mempelajari kehidupan Kaleb dan Yosua, kita belajar mempercayai Tuhan, rendah hati, dan berani memberi kesaksian. Transformasi hanya berlaku dengan membenarkan Roh Kudus bekerja dalam diri kita. Hal ini memerlukan pilihan aktif, kesediaan bekerja seperti Kaleb, dan hidup sebagai korban hidup bagi Tuhan, meneladani iman dan kesetiaan mereka. Saudara, saya kongsikan petikan dari pena inspirasi yang berbunyi, iman Kaleb kepada Tuhan memberi keberanian kepadanya menjauhkan dia daripada ketakutan terhadap manusia dan memampukan dia untuk berdiri dengan berani dan teguh, mempertahankan orang yang benar. Melalui pergantungan pada kuasa yang sama, Panglima Besar Tentara Surga, setiap tentara salib sejati dapat menerima kekuatan dan keberanian untuk mengatasi segala rintangan yang kelihatan mustahil. Saudara, seperti biasa, saya akhiri ringkasan ini dengan 3 poin utama sebagai kesimpulan. Pertama, teladan iman dan kesetiaan Kaleb dan Yosua. Kedua-dua mereka tetap teguh mempercayai janji Tuhan walaupun majoriti menolak. Mereka melihat dengan mata iman, bukan ketakutan, dan Tuhan menggenapkan janjinya kepada mereka. Yang kedua, kesetiaan membawa warisan dan berkat. Kaleb dan Yosua bukan sahaja menerima bahagian tanah mereka, tetapi juga mewariskan iman dan keberanian kepada generasi seterusnya. Mereka membuktikan bahwa hidup menurut rancangan Tuhan mendatangkan kekuatan, umur panjang, dan pewarisan rohani. Dan ketiga, transformasi hanya berlaku melalui kerja Roh Kudus dan pilihan kita. Kita dipanggil untuk meneladani iman mereka dengan membenarkan Roh Kudus mengubah hidup kita. Iman yang sejati memerlukan tindakan penyerahan dan kesediaan hidup sebagai korban yang hidup untuk Tuhan. Sekian ringkasan pelajaran untuk kajian minggu ini, dan saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda sudah tekan like dan share video ini, serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau pandangan yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini, atau hantar ke nomor yang tertera, dan juga beritahu kami dari mana Anda menonton video ini. Dan lagi, sila terus menonton pada video yang disedangkan di sini.
Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.